Bore da gyfeillion, croeso i'r Oedfa ar fore bendigedig, a croeso hefyd i'r rhai sy'n ymuno gyda ni ar Zoom. A pleser hefyd i'w gallu estyn croeso nôl i Dylan wedi ei wyliau. Mae'n braf iawn i gael ei nôl gyda ni. Sul nesaf, Oedfaon fel arfer, yma am gwarter i 10 y bore ac ym Porthcawl am gwarter wedi 11 y bore, a'r Gweinidog yn gwasanaethu yn y 2 oedfa. Nawr mae pererindod yr ofalaeth i gymryd lle ar y 9 ar 20 o Fehefin, a mae yna ffurflen yn y cyntedd i chi dorri henwau os ych chi am fynd. A dyna'r cyfan o'r coeddiadau am heddi, ac nawr fe dderbyniwn yr offrwm. Diolch yn fawr. Bore da. Hyfryd iawn eich gweld chi ar fore mor odidog a heilog. Fori mae hi yn ddiwrnod y ddeiar. Earth Day yn Saesneg. Lle allan ni fynd ati o ddifri i feddwl a gweithredu dros yr amgylchedd. Ac yn ystod yr oedfa heddiw, mi fydda ni yn myfyrio ar yn galwad Cristnogol ni fel stiwardiaid y ddeiar, a sut mae'n mynd ati i weithredu. Yn addas felly gadwch i ni droi at Emyr Rhif 136. 136. Y mae Duw yn neffro'r gwanwyn, ef yw awdur popeth byw, a chyhoedda miwsig adar yn y coed mae da i'w Duw. Ac yn y blaen 136. Gedig fyddai'r
Bore da. Fel y gwelwch chi o'r sgrin, darlleniad heddiw o'r Rhufeiniad o'r wythfed benod adnodau 19 i 25. Y gogoniant sydd i ddod. Yr wyf fi'n cyfri nad yw dioddefiadau'r presennol i'w cymharu ag gogoniant mae'r dyfodol i'w ddatguddio i ni. Yn wir, mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am i feibion Duw gael ei datguddio. Oherwydd darostynglwyd y greadigaeth i oferedd, nid o'i dewis ei hun, ond trwy'r hwnna i darostyngodd yn y gobaith ac ar greadigaeth hithau rhyddhau o gathiwed a llygredigaeth, a'i dwyn i ryddid a gogoniant plant Duw. Oherwydd fe wyddom fod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond na ni sydd â blaenffrwyth yr ysbryd y gennym. Yr ydym ninnau'n ochneidio yn omni ein hunain, wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn feibion Duw a'r rhyddhad ein corff o gaethiwed. Oherwydd yn y gobaith hwn y cawsom ein hachub. Ond nid gobaith mor gobaith sy'n gweld, pwy sy'n gobeithio am yr hyn ma'n i weld? Yr hyn nad ydym yn ei weld yw gwrthrych gobaith. Ac felly, yr ydym yn dal i ars amdano mewn amynedd. Diolch o galon am y darlleniad yna yn cyfarnu bore yma. Gydwch chi ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu am yr rhif 184. 184. Dyro i ni weld o'r newydd mae ti arglwydd yw ein rhan. Aed dy bresenoldeb hyfryd gyda thweision i bob man. Tirdi lawr, arglwydd mawr, rho dy fendith yma nawr. Ac yn y blaen 184.
I gyd-fynd gyda dydd cread y fori, gydwch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Ac mi fyddai'n gweddio rhai o weddia di baratoi gan cytun ar gyfer Sul Newid Hinsawdd. Gydwch ni weddia. Gydwch ni aros yn y tawelwch am ychydig i baratoi'n hunan ac i gyflwyno yn gweddia i Dduw. O Dduw ein tad yn efo la sanctaeth, dyw'n gardyfrondi yn hwylaidd ac yn ostenedig y bore yma. A hynny, y Sul cyn i ni ddathlu diwrnod y ddaear. Ac am hynny rydyn ni'n ddiolchgar i ti arglwydd am y byd o'n cwmpas ni, dy greadigaeth di, yr hyn a roddwyd i'n gofal ni. Yn diolch i ti, arglwydd, am y byd prydferth rydyn ni'n ei gweld, yn cydnabod dy fawredd a dy allu di. Yn diolch i ti, arglwydd, bod ni'n gallu treulio amser yn yr haul yng nghwmni'n gilydd, bod y glaw arglwydd yn dyfrio'r bloda. Yn nhemyn ar gychwyn yr Oedfa, roedden ni'n diolch i ti am bob tymor ddaw yn ei dro. Ac wrth ddatgan yn moliant a'n diolch arglwydd, mi wyddon ni hefyd arglwydd. Mor ddigalon i'w sefyllfa wrth i ni feddwl am newid hinsawdd yn byd ni. Heddiw mae'r cerig yn gweiddi, gan i ddisgyblion yr arglwydd gadw'n ddistaw. Heddiw mae cylchoedd y tymhora sy'n dweud am dy ffyddlondeb wedi tawelu a'i mygu. Heddiw mae'r union wybren sy'n adrodd am dy ogoniant, yr hewlifoedd sy'n adlewyrchu ac yn amddiffyn a'r moroedd a roddais yn ei lle i gyd mewn cwthrwfl poenus, yn ysu am gael dyfoli. Ac eto, da ni'n cydnabod ac yn plygu gardyfrondi nwyleidd arglwydd i geisio dy fyddeiant di, yn bod ni wedi cloi allan y lleisia, a gyda nhw y lleisia pobl hynny, sydd yn trio datgan i ni yn bod ni'n yn amharchu'r ddaear yr ydym ni wedi cael yn anreg gen ti. Oherwydd y sefyllfa gyda newid hinsawdd yn y byd, mi wyddon ni bod y cyfoethog yn ei wneud ti yn anodd i'r tlawd. A da ni'n cydnabod yn rhan andistawrwydd ein bod yn gwybod y gwir. Yn y diwesiadau hyn a ddewisiodd yn bod ni arglwydd yn rhoi heibio dy gariad di weithiau.
ac yn amharchu dy fyd ar oddais di ni. Ac felly arglwydd, gad i ni estyn llaw, gad i ni godi'n llais y bore yma. Galw ni i gyfri, dangos i ni'r pŵar sydd gennym ni, a sydd ydyn ni'n parhau arglwydd, i sefyll dros y dilais, ac i sefyll dros y greadigaeth gyfan. Dangos i ni gydag egni maddeuant llwybr iachad i'r nefoedd a'r ddeir. O ddiwyn tad cliwyn gweddi ni felly. Gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Ond ysgodd ni i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, reler y de wechus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein parabynyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, hynny sydd o tiw'r deyrnas, a'r nerf, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cydwch i ni barhau yn yn hoddoliad drwy ganu emyn 858 ag 8. 858. Arglwydd ein bywyd, Duw ein hechawdwriaeth, seren ein nos a gobaith pob gwladwriaeth, cliwlef dy eglwys yn ei blin filwriaeth, arglwydd y lluoedd, ac yn y blaen 850 ag 8.
Pan dyn ni'n meddwl am y ddaear, mae'n siŵr i ni fel Cristnogion, mi fysa ni'n datgan mai creadigaeth Duw yw'r ddaear, ynddo. Yn brydferth, yn berffaith, wedi ei greu. Ond mae angen i'r ddaear yn help ni i ffynnu. Dyna pam bob blwyddyn ar yr ail ar 20 o Ebrill, mae yna mwy na biliwn o bobl yn dathlu diwrnod y ddaear, neu Earth Day yn y Saesneg. Maen nhw'n dathlu diwrnod i amddiffyn y blaned rhag pethau fel llygredd a datgoedwigo. A trwy gymryd rhan mewn gweithgareddau fel codi sbwriel a phlannu coed, rydyn ni yn gwneud un byd yn lle hapusach ac yn iachach i bobl fyw ynddo fo. Ond yn fwy na hynny, rydyn ni'n gwneud yn rhan fel stiwardiaid y ddaear yn dydyn. Fe roddwyd y ddaear hon i ni i'w stiwardio, i edrych ar ei hôl hi, i wneud iddi ffynnu. Fe ddathluwyd diwrnod cyntaf, diwrnod y ddaear yn 1970, pan drefnodd yn yr Unol Daleithiau seneddwyr o Wisconsin i godi ymwybyddiaeth am faterion amgylcheddol. Ac fe gynhalwyd raliau yn yr Unol Daleithiau. Ac erbyn 1990, roedd diwrnod y ddaear yn ddigwyddiad oedd yn cael ei dathlu mewn dros 140 o wledydd ar draws y byd. Gwneud yn rhan ydy bwriad y diwrnod yma. Gwneud yn rhan. Mae gen i ffilm byr yn fan hyn i chi. Celyn Cartwright yn mynd ati, achos mae rhywun yn meddwl, pan da ni'n meddwl am wneud gwaith amgylcheddol, sut mae rhywun yn mynd ati i wneud hynny, pa wahaniaeth allai i wneud, ynda? Dyna'r peth cyntaf mae rhywun yn gofyn, ynda? Be allai i wneud? Ac mae Celyn Cartwright yn fan hyn yn sôn am ddillad. Be da ni wisgo ar hyn o bryd? Dwi rwy'n ddim yn meddwl am ddillad o bosib na chdi. Ond gadwch chi ni wrando ar Celyn yn fan hyn yn awr. Yn ystod fideo heddiw yma, mi fydda i'n siarad am World Earth Day, a mae'n cael ei ddathlu ar yr ail ar 20 o fis Ebrill gan dros 193 o wledydd y byd. Felly, dwi am ddangos i chi heddiw yma sut mae gwneud yn rhan ni i ddathlu y diwrnod pwysig yma. Yn syml, pwrpas y diwrnod ydy dysgu sut mae amddiffyn ein planed. Pethau fel ailgylchu, lleihau gwastraff, a phlannu mwy o goed. Ond wrth gwrs mae yna elfennau o fyd ffasiwn fedrwn ni drio newid i greu gwahaniaeth ac amddiffyn ein planed. Mae ffasiwn cyflym yn gallu bod yn niweidiol iawn i'r byd. Be dwi'n ei olygu gan ffasiwn cyflym ydy gormod o ddillad yn cael ei greu yn gyflym iawn. Wrth greu llwyth o ddillad, mae dŵr gwastraff o'r ffactrioedd yn mynd yn syth i'r afonydd, ac mae cynhyrchu dillad cotwm yn enwedig yn ychwanegu at y broblem o lygru ein afonydd ac hefyd y môr. Un ffordd bach o osgoi hyn ydy prynu dillad hefo fibers organic neu naturiol, neu yn well fyth, mae edrych ar ôl beth ganddyn ni'n barod yn lle prynu pethau newydd yn gam mawr ymlaen. Cyn i fi fynd ymlaen a gweld sut fedrwn ni ddathlu diwrnod y blaned blwyddyn yma, cofiwch hoffi'r fideo, tanysgrifio i lafel 10 a chariwch ymlaen i wylio. Mae rhannu neu swopio dillad gyda ffrindiau neu aelod o'r teulu yn ffordd wych o ddechrau ar eich taith o ailgylchu dillad. Fel hyn, does dim dillad yn cael ei wastraffu, ac mae cael eitemau newydd yn eich gwpwr dillad wastad yn gyffrous, boed nhw newydd neu ddim. Mae siopa mewn siopau elusennol yn rhywbeth rili da i wneud, ac erbyn hyn yn ffordd o ffeindio eitemau vintage ac unigryw. Eto, wrth wneud hyn, dydych chi ddim yn cyfrannu at broses o ffasiwn cyflym ac yn rhoi bywyd newydd i hen ddillad.
Fel mae fideos eisiau'n dangos, gallwch chi ddefnyddio ffasiwn a'i law a draws newid nhw i fod yn bethau hollol newydd a ffres, sydd yn mynd i roi gwedd newidiad a stamp unigryw ar ddillad sydd wedi cael ei ailgylchu. Os dydych chi ddim eisiau unrhyw beth o'ch cwpwr ddillad i mwy, mae rhannu nhw gyda teulu, i roi nhw i'r siop elusen, neu defnyddio apps fel Depop neu Vinted wastad yn byth da, ac fel yna gall rhywun arall fwynhau eich dillad chi. Tydi o ddim yn golygu prynu llai, mae'n golygu prynu'n ddwyfach, a mae'r camau bach yma yn mynd i wneud byd o wahaniaeth. A dyna ni tips i helpu chi ddathlu diwrnod y ddaear. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a na i weld chi gyd yn y fideo nesaf. Ta! Sôn am ddillad. Ydych chi'n gweld dwi'n ail ddefnyddio dillad, fyddai'n dorri rhyw ddillad rwan ac yn gwneud dillad newydd i fi'n hyn o bosib. Ond wir, ydych chi'n gwybod, un peth sydd wedi fynd ati i wneud gwahaniaeth mewn gwirionedd, yn sôn am hynna am fasnachu sydyn. Bod hwnna'n newidiol iawn i'r amgylchedd ynddo. Y dillad hynny rydyn ni yn ei brynu'n sydyn felly. Ond i feddwl o ddifri, wel, be allan ni ail ddefnyddio, be allan ni ailgylchu. Pan dyn ni'n meddwl am yn galwad Cristnogol ni, dwi'n credu bod yn bwysig i ni yn gyntaf i gydnabod creadigaeth Duw ynde. I gydnabod creadigaeth Duw. Yn Genesis 1:31 mae o'n deud, a Duw a welodd y cwbl a wnaeth, ac yr oedd yn dda iawn ynde. Nid da, ond da iawn. Rydyn ni gyd yn gyfarwydd ar adnod hon yn dydyn. Ac yn union fel gwelodd Duw ei greadigaeth yn hyfryd a'i ddatgan yn dda iawn, felly hefyd yn gelwir ni i werthfarogi harddwch a rhyfeddod y ddaear. Fel stiwardiaid yr anreg yma, rhodd yma gan Dduw, rhaid i ni gydnabod gwerth, cynhenid a sancteiddrwydd pob bywyd. Mi rydw i wedi cael cyfle i deithio'r byd gyda ECOM, a dwi'n sôn am ECOM reit aml hefo chi. Ond pan dyn ni'n meddwl am yr amgylchedd, y gwledydd hynny, fel Bangladesh, fel Kiribati, fel Malawi, sydd yn gweld yr effaith newid hinsawdd fwyaf, sy'n gweld yr effaith yr amgylchedd fwyaf yn y byd ni. Boed nhw'n lifogydd, boed o'n sychder ofnadwy. Mae yna heriau llygredd plastig hefyd. Taswn i'n gofyn i chi faint o dinelli o blastig sy'n cael ei gollwng i'r môr pob blwyddyn, beth a'ch chi'n ddeithau? Sneb eisiau dyfalu. 11 miliwn tunnell o blastig sy'n cael ei gollwng i'r môr pob blwyddyn. Mae hwnna reit fel lori sbwriel yn gollwng plastig i mewn i'r môr pob munud. Pob munud. Gwerth lori sbwriel yn gollwng plastig i'r môr. Ac erbyn 2030, maen nhw'n dweud fyna 2 lori sbwriel yn gollwng plastig i'r môr. Maen nhw'n dweud bod yna 800 o greaduriaid y môr yn cael ei effeithio, hyd y gwyddwn ni. Maen nhw'n dweud hefyd erbyn 2050 bydd mwy o blastig na physgod yn y môr. Meddyliwch am hwnna. Meddyliwch am hwnna. Gewch chi trio ateb cwestiwn arall. Ar gyfer taledd, am ba hyd mae person yn defnyddio bag plastig. A faint o hir mae un person yn defnyddio bag plastig. Sneb am fentro atab heddiw. Atab quiz ben bore. Wythnos? Mis? 12 munud. Falle byddwn ni'n dweud, wel na, dwi'n mynd defnyddio fo am 12 munud, dwi'n defnyddio fo am fwy na hynny.
Dwi'n cadw nhw mewn dror bach del yn y gegin. Ond ar gyfer taledd yn ôl ystadegau diwrnod y ddeiar, 12 munud ydy'r cyfartaledd mae person yn defnyddio bag plastig. Yn swnio'n anghredadwy yn dydy, ond dyna sy'n lawr felly. Yn y byd sydd ohoni, rydyn ni'n gwynebu her llygredd plastig ofnadwy. Am hwnna'n bygwth iechyd, yn planed ni a'n trigolion ni. Ac mi ddwedodd Iesu wrtha ni i fod yn halen ac i fod yn oleini yn byd ni'n do. Fel yr halan a'r goleini, fe'n galwyr i fod yn gyfrynga newid. I ddod â newid ynddo. Gan frwydro yn erbyn llygredd plastig trwy'n gweithredoedd a'n heriolaeth ni heddiw. Mae yna gyfres o ffilmiau amgylcheddol yn barod i gael ei ryddhau gan Undeb Brenni-bynwyr Cymraeg. A dyn nhw'n cweit yn barod eto. Ond dyma i chi un aelod o Gaplan Ant, sef Nel Richards, lle mae rhain chi yn gyfarwydd â hi. Ond mae Nel Richards yn mynd yn mynd i siarad am yr her amgylcheddol sydd gyda ni. Rhyw funud a hanner ydi o wedi baratoi gan yr Undeb Brenni-bynwyr Cymraeg. Lle gyda chi ni rando arni. Gyda ni gyd ran i'w chwarae yn y crisis yma, felly mae angen i ni wneud popeth a allwn ni i geisio lleihau ein heffaith ni ar newid hinsawdd, ailgylchu, ailddefnyddio pethau bach fel hwn, ond hefyd roi'r llais i bobl mewn cymunedau sydd ddim yn cael eu clywed. Dyna beth yw'r peth pwysicaf fi'n meddwl, i ddangos beth sydd wir yn digwydd ar draws y byd. Felly ni yng Nghymru, felly ni digon ffodus i weld bod newid hinsawdd ddim yn cael effaith dychrynllyd ar ein bywydau ni eto, ond fe fydd ac cyn iddi fynd yn rhy hwyr, mae angen i weithredu yn lle eistedd nôl a just siarad am y peth. Nel yn fanna yn sôn wrth gwrs, felly nad ydym ni'n gweld yr effaith yn uniongyrchol eto ynde. Ond mae'n rhaid i ni gydnabod yr effaith mae o'n i gael ar bobl ar draws y byd. Mae yna ymrwymiad yn does yn fan hyn, ymrwymiad i stiwardiaeth amgylcheddol. Yn Rhufeiniaid 8, mae o'n deud can symau'r greadigaeth yn disgwyl yn eiddgar am ddatguddiad plant Duw. Y bydd y greadigaeth ei hun yn cael ei ryddhau o'i cheithiwed a lygredd. Mae'n stiwardiaeth, mae'n ymrwymiad ni i stiwardiaeth yma wedi wreiddio yn ffydd ni, a'n gobaith ni am gredigaeth o'r newydd. Yn union fel mae'r gredigaeth yn disgwyl yn eiddgar am rhyddhad o'i cheithiwed, felly hefyd y gelwir ni weithio tuag at fyd lle mae'r ddeiar yn ffynnu, yn y rhydd o gadwyni llygredd ac ecsbloitiaeth. Apel ffwn hwnna byw eleni lle rydyn ni yn canolbwyntio ar Columbia. Da ni wedi bod yn casglu arian dros y misoedd diwethaf. Mae yna sôn yn fan hyn am effaith ecsbloitio amgylcheddol ynddo.
Mae yna sôn am warchod dŵr mewn rhywle yr enw San Twrban. Ac mi nath Robin ychydig o fisoedd yn ôl gyfeirio at warchodfa dŵr yma. Ond mae pobl Columbia yn ystyried ffynhonna dŵr yn bethau cysegredig. Ac mae'n siŵr yn bod ni i gyd yn gwybod beth yw pwysigrwydd dŵr yn dydan. Ond maen nhw'n credu ei bod o'n hynafol ac yn hanfodol i bywyd felly. A mae'n siŵr byddwn ni gyd yn cytuno, mi fydda gwyddonwyr yn cytuno ar bwysigrwydd dŵr. Mae na feolegydd o Olympia, Mario a Felenda, yn deud dŵr yw ffynhonnell pob bywyd. Ac oherwydd hyn fedrwn ni ddim ei ddifrodi. Ni ddylem ymosod arno. Rhaid i ni warchod natur mwyn gwarchod dŵr. Ond yng Olympia ar hyn o bryd, maen nhw'n deud fod yna 37 o ecosystema mawndir yn ucheldiroedd o wlad sydd yn cyflenwi dŵr i fwy na 70% o boblogaeth. Ond bod y ffynhonna dŵr hynny ar hyn o bryd yn cael ei peryglu gan mwyn gloddio sydd yn digwydd yn y wlad. Ac oherwydd y mwyn gloddio sydd wedi cynyddu wrth gwrs gyda'r rhyfeloedd yn y byd ni ddiweddar. Wrth gwrs mae hwnna yn fwy niweidiol ar hyn o bryd. Mae yna angen mwy o lo ar y wlad ac felly wrth gwrs mae yn peryglu y dŵr ac yn peryglu'r natur o'i cwmpas oherwydd hynny. Ond mae partner Cymroedd Cristnogol yn gweithio yn ofalus iawn ar hyn o bryd, yn mynd i'r llysoedd yng Olympia, yn trio, na chi'n gwybod, helpu'r boblogaeth leol i amddiffyn yr amgylchedd ac amddiffyn y dŵr yma a'r ffynhonnau dŵr felly. Pan da ni'n meddwl am be allan ni wneud, wel, mae cefnogi elusennau fel Cymroedd Cristnogol, fel yr apel Columbia, yn un peth, yn ymrwymiad felly, fel stiwardiaid amgylcheddol. Un peth arall, mi rydyn ni'n gwneud yn lleol, a dwi'n gwybod bod Porthcawl wedi bod yn gwneud hyn, ydy mynd i'r traeth i godi sbwriel. Os yna rhain i chi sydd â diddordeb i godi sbwriel ar draeth ym Porthcawl, mae croeso i chi ymuno hefo ni. A un peth arall, lle mae'r eglwys i weld yn gwneud gwahaniaeth felly ynde. Mae rhywun yn gweithredu. Felly yr ymrwymiad i stiwardiaeth amgylcheddol, yr heriau sydd yn gwynebu ni, ond yn fwy na hynny gydnabod greadigaeth Duw. Duw a welodd o cwbl o wnaeth ac yr oedd yn dda iawn. Gydwch chi ni weddio. Dad Nefol, yfori ar ddiwrnod y ddeiar, dyn ni'n diolch i ti am yr oedd y greadigaeth, ar y fraint o fod yn stiwardiaid dy ddeiar o didog di. Rho'r ddoethineb a'r dewrder i ni wynebu herian hoes. Yn enwedig pan da ni'n meddwl am lygredd yn y byd ni. Bydde di'n gweithredoedd gael ei harwain gan gariad, y cariad a brofwn drwy'n harglwydd Iesu Grist. A'n hymrwymiad diwiro wrth i ni ymdrechu i anrhydeddu dy greadigaeth ac adeiladu byd mwy cynaliadwy. O Dduw ein tad, cliwyn gweddi ni felly, gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen.
Mae gadwch chi ni droi at yn hemyn olaf, sef 853. 853. Dywysog hedd, hoff feddig ddynol ryw, dy gwmni di sy'n falm i galon fryw. Pan geir drws mewn ofn rhag hyd y byd, saf yn ei misg, yn nodded gadarn glid. Oth weled di ac arnat ôl y groes, tawela'r storm o mewn, a ffeidia'r loes. 853. Mae gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fydda gyda chi oll.